Mhm. Dzięki temu tworzę udane, szczęśliwe relacje. To są następujące 4 stany. Mówię totalnie w skrócie. To jest nasz stan, który odpowiada za naszą energię seksualną, za naszą kreatywność, na nasz smak i chęć życia. W koncepcji Larysy to się nazywa stan kochanka, od słowa Mhm. kochać życie. Nie kobieta, która Okej. uprowadza cudzego męża z rodziny, a od słowa Dziękuję Ci za to. No, powiem Ci później dlaczego. dobrze. To jest właśnie archetypowe nazwy. Pamiętajmy, że my używamy tutaj nazwy archetypowe i metaforyczne. Drugi stan, stan pani domu, to jest nasz Mhm. stan, który odpowiada za naszą stabilność, nasze uziemienie, naszą konsekwencję, naszą umiejętność stawiania granic, pewność siebie, jak również bogactwo i obfitość, umiejętność zarabiać pieniądze, ich utrzymywać i pomnażać. W stanie Mhm. kochanka kreujemy pomysły, w stanie pani domu już z Mhm. tego, jakby można powiedzieć, tworzymy majątek, finanse i Mhm. umiemy Okej. to również zatrzymać i pomnożyć. Mhm. Kolejny stan